Dwi weithiau yn brogothan. Dwi weithiau yn chwythin. Dwi weithiau yn canu. Dwi weithiau yn chwynnu. Ond dwi byth yn dawel.
Mi glywais fod Otto yn bwyta risotto. Mi glywais fod Molly yn bwyta ravioli. Ond, sglodion dili I Marianne. Now, my Uncle Hugh yn byw yn Peru. My Auntie Dinah yn byw yn China. My Auntie Nan yn byw yn Japan. My Mas Dan yn byw yn Afghanistan. Mae'n heili I gyd yn byw dros y byd. Bobl bach. Sbwriel! Mae yna sbwriel ar y blysiau. Mae yna sbwriel ar y stryd. A'i hyd sy'n gocwn sbwriel o hyd ac o hyd. Mapiau sioped o'r flaen drwysiau tai. Peidiwch, peidiwch, peidiwch dweud. Ni anna I mae bai. Pwy ar tyniau, pwy ar papur shis. Pwy ariad yn ysgol sy'n taflu'r bagiau crisps. Mae yna sbwriel ar y blysiau. Mae yna sbwriel ar y stryd. A'i hyd sy'n gocwn sbwriel o hyd ac o hyd. Rolly a'r troli. Mewn anferth o siop, yr oedd Rolly yn swnio'n yn reid yn y troli. A mam wrth I siopa. Roedd Rolly yn bwyta sleigh bach yn y troli. Fel lwcio bin cacen a loli a creision o fynd yn y troli. Mars bach a sos coch ar ei holi a cyrraedd o wylod y troli. 3 yoghurt a 2 roly-poly. Roedd Rolly mwynhau yn y troli. Ond cyn mor hir, Braidd Rolly, braidd yn wydd yn y troli. A ffok, eraidd braidd, fy Rolly, ac aeth Rolly yn sal yn y troli. Os oes gen I chi, brawd bach fel Rolly, peidiwch gadael o'r agos at troli. Siopa. O, dwi'n hoffi mynd I siopa gyda ffrindiau yn y haf. Dwi'n I short, t-t a spectol gan beibio blwyddyn raw. Sbio ar y siopau am, mae yna sale a ddechrau nam. Trio, please cael 2 a ffrindiau, ond mae popeth yn £3. Ac I prau mae'r gyfnod I neda. Yna mae yna'n ddechrau trad. Mae'n I sgert a ffroc am lyliw, dewis jumper I fy nhad. I lawr y stryd a heibio I look, pasio siopau gyd. Nawn I next around I neda. O, mae'n ddechrau yn y byd. I siopsgi diau am I wedyn, war cael yn glod, seidio hyn. 95 a 20 ceiniog, bobl bach I fi. Erbyn hyn mae'n amser cinio, war cael slot a burger mawr. Waith blynedyn, oh mae'n braf cael eistedd lawr.